Фи махуэ фӏыуэ. Щоджэн Умит нэпсалъэр Тыркум сыкъыщыпсалъэу аращ. Нобэ ди жагъуэ зэрыхъущи, дунейм тет цӏыхуу хъуар сымаджагъэ гуэрэм къигъэпӏейтеяуэ аращ. Коронавирус жыхуэтӏэ сымаджагъэм нобэ дунейм тет къэралу хъуам ӏэмал имыӏэу нэсау, цӏыхухэр сымаджэ къищӏыуэ, я псэр хихыурэ зы зэман блыдогъэкӏ. Мы сымаджагъэм теухуауэ зыхэвмыха щыӏэу слъытэкъым, ауэ ди анэдэлъхубзэкӏэ зыгуэрым захуэдгъазэми ар абы ди файдэ икӏыну пӏэрэ жытӏэри дегупсысри, абы щхьэкӏэ мы видеор тетхауэ аращ. Иджы мы сымаджагъэр сыт хуэдэ зы сымаджагъэ япэ абы тӏэкӏу тепсэлъыхьынщ. Мыбы цӏыхухэр ицӏалэу, цӏыхухэр зым зым зыхуагъакӏуэурэ екӏуэкӏыу сымаджагъэщ. Япэщӏыкӏэ цӏыхум и тэмакъыр узуэ, тӏэкӏу псчэуӏуурэ къежьэу щытми, зэман блэкӏа иужькӏэ тӏэкӏу и мафӏэр дэкӏыуэ, температурэр дэкӏыуэ, зиӏэтуэ, нтӏанэ и псчэм нэхъ быдэурэ екӏуэкӏыуэ, мыувыӏэжуэ, жэщым нэхъ псчэуӏуурэ кӏуэурэ йокӏуэкӏ. Абы яужькӏэ цӏыхум и бауэр хуримыкъужуэ, ӏэмал имыӏэу и ӏупэхэр зэзэмызэ морэ къэхъурэ кӏуэуэ зы сымаджагъэщ. Иджы сымаджагъэм хэт нэхъ иубыдрэ, хэт нэхъ игъэпӏейтейрэ тӏэкӏу абы деплъымэ си гуапэ хъунущ. Мы сымаджагъэм сабийхэр нэхъ мащӏэу еӏыгъ. Сэ сщӏэрэ зи ныбжь хырэ тхурэм нэса, хыщӏрэ тхурэм нэсахэм тӏэкӏу нэхъ гугъусыгъурэ ирагъэкӏуэкӏ. Аращи, ӏэмал зэриӏэкӏэ зи ныбжьыр хыщӏрэ тхурэ нэсахэм я унэ исыжыныр ӏуэхушхуэщ. Абы пэмыщӏкӏэ хроник сымаджагъэ зиӏэ, псалъэм папщӏэ диабет зиӏэ, фошыгъу сымаджагъэ зиӏэ, тхьэмбылым теухуауэ сымаджагъэ зиӏэхэм, канцер зиӏэхэм, ревматизмэ сымаджагъэ зиӏэхэм тӏэкӏу нэхъ хуэсакъын хуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сымаджагъэм ахэр тӏэкӏу нэхъ ткӏийурэ еӏыгъ. Тӏэ сыт тщӏэн хуей? Дауэрэ бгъэдыхьэн хуей мы сымаджагъэм? Сыт иӏысри зыхэфхы жаӏэурэ къокӏуэкӏ, ауэ сэ тӏум сытепсэлъыхьмэ си гуапэщ. Япэрауэ, мы сымаджагъэр цӏыхухэм нэхъыбэурэ езым я ӏэкӏэ зыхуагъэкӏуэж. Езым я ӏэкӏэ, я ӏэм къынэса вирусыр я жьэм хуахьмэ, я пэм хуахьмэ, я нэм хуахьмэ, нэхъ сымаджагъэр нэхъ тыншу зыхуагъакӏуэри, абы щхьэкӏэ щӏыбым дыкъикӏыжа иужькӏэ, ӏуэхум дыкъикӏыжамэ, сэ сщӏэрэ, еджапӏэм дыкъикӏыжамэ, бэзэрым дыкъикӏыжамэ, ӏэмал имыӏэу ди ӏэр сабынкӏэ дакъикъэ ныкъуэ нэхъ мащӏэм фӏыуэ дыӏуэтурэ ӏэмал зэриӏэкӏэ псы хуабэкӏэ тхьэщӏын хуейщ. Абы пэмыщӏкӏэ алкоголым къыхещӏыкӏауэ дезинфектантхэр зехьэн хуейщ, мыхэри фейдэ къэкӏуэну зыгуэращ. Абы пэмыщӏкӏэ нэхъ ӏуэхушхуэр ди унэ дисынращ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зы цӏыхум, зы сымаджэм е сымаджэ хъуну вирусыр зыхуэкӏуа зы цӏыхум ӏэмал имыӏэуэ хэт бгъэдыхьэми сымаджагъэр хуигъакӏуэу апхуэдэу йокӏуэкӏри, абы щхьэкӏэ ди унэ дисыжын хуейщ. Адыгэхэр куэдым зэрыфщӏэщи, Зым зым дызэкӏэлъыкӏуэу, унагъуэр хьэлэбалыкъ хъумэ нэхъ ди гуапэу, ди нэхъыжьхэр, ди нэхъыщӏэхэр зэкӏэри дызэхуэсмэ, тфӏэфӏурэ дыпсэууэ зы лъэпкъыу къогъуэгурыкӏуэ адыгэр. Ауэ нобэхэм ӏэмал зэриӏэкӏэ ди унэ дисыжын хуейщ. Ди нэхъыжьхэм, ди нанэшхуэхэм, ди дадэшхуэхэм нэхъыбэрэ дахуэсакъын хуейщ, ахэм дабгъэдыхьэн хуей нобэхэм. ӏэмал зэриӏэкӏэ къэунэхуну махуэхэр нэхъ дахэ хъуным папщӏэкӏэ мы social isolation жыхуаӏэр инджылызыбзэкӏэ ӏэмал зэриӏэкӏэ ди унэ дисурэ дгъэзэщӏэн хуейщ. Абы пэмыщӏкӏэ сыт щыгъуэ тӏэкӏу къэпӏейтеин хуей, сымаджэщым сыт щыгъуэ дыкӏуэн хуей жыпӏэу щытмэ, иджы Нобэхэм гриппым ещхьуэ тӏэкӏу дыкъэсымэджэнкӏэ хъунущ. Тӏэкӏу дыпскеуӏуэ, тӏэкӏу хьэлыншэ дыкъэхъууэ, тӏэкӏу ди ӏэпкълъэпкъыр узу щытми, мыр пскеуӏур ин хъууэ, ӏэмал имыӏэу мыувыӏэу пскеу хуежьэмэ, и мафӏэм, и температурэм зыкъиӏэтмэ, и бауэр хуримыкъуж хъумэ, абы щыгъуэ занщӏэу сымаджэщым кӏуэн хуейщ. Ауэ ахэр къытхуэмыкӏуэу щытмэ, тӏэкӏу дыпскеуӏуащ, тӏэкӏу ди макъыр икӏа, тӏэкӏу сэ сщӏэрэ ди тэмакъыр узащ жытӏэу занщӏэу сымаджэщым щӏэкӏуэн щыӏым, фӏыуэ зыгъэпсэхун хуейщ. Сытым икӏэ-икӏей плӏы жысӏэмэ, фӏы хъун хуэдэу къысщохъури, япэрауэ, фӏыуэ жеин хуейщ. Зы мыхъуу щытмэ, зы махуэм де сыхьэтибл зы цӏыхум къижеин хуейщ. Абы пэмыщӏкӏэ къабзагъэм теухуауэ ӏэмал зэриӏэкӏэ ди ӏэр, ди лъэр дытхьэщӏурэ блэдгъэкӏын хуейщ. Абы пэмыщӏкӏэ фӏыуэ шхэн хуейщ. Сыт иӏысри, сыт ерыскъы иӏысри дэтхэнэ зыри тэмаму шхын хуейщ. Абы пэмыщӏкӏэи, нетӏэ жыхуэтӏам ещхьу, сымаджэ зиӏэхэм, а сымаджэхэм ябгъэдэмыхьэурэ сымаджагъэр зыщхьэщыгъэкӏын, зынэмыгъэсын хуей хъууэ долъытэр. Аращи, сымаджагъэм теухуауэ сыт иӏысри нетӏэ жыхуэсӏам ещхьу зэхэфха къыщӏэкӏынущ. Ауэ дэ адыгэм аргуэру къытезгъазэмэ, си гуапэщ. Сыт щыгъуи дызэкӏэлъыкӏуэурэ дыкъогъуэгурыкӏуэри, ӏэмал зэриӏэкӏэ нобэхэм дызэкӏэлъывмыгъакӏуэ, маржэ хъужын, пщэдей пщэдеймыщым нэхъ дахэ къэхъуным папщӏэ, къэунэхуну махуэхэр нэхъ узыншэу екӏуэкӏыным папщӏэкӏэ нобэ ди унэм дивгъэс, ди ӏэм, ди лъэм илъэсыным ӏэмал зэриӏэкӏэ дытевгъэгуплъэ жызоӏэ. Узыншагъэ Тхьэм къывит, фӏыуэ фызэкӏэлъыплъыж ӏэмал зэриӏэкӏэ.